Dios siga bendiciendo. Yo he enviado al grupo de la iglesia este audio. Si ustedes pueden escuchar ese sonido que suena al fondo, un sonido extraño, yo entiendo que es una hueste de maldad que anda por ahí, emite ese sonido que ustedes escuchan al fondo. Y lo que quiero que entiendan que nosotros no tenemos lucha contra carne y sangre, sino contra principados, contra potestades, contra gobernadores de las regiones de los cielos, contra huestes espirituales de maldad, que se mueven, que no están quietos, que le hacen la vida imposible a los hijos de Dios, que nosotros tenemos que estar aferrados a Él, que tenemos que estar siempre agarrados de Él. Hace un ratito yo envié esto al grupo, se lo estoy enviando a ustedes por este grupo de difusión. Cuando usted escuche eso, ore y pídale a Dios que le libre, que nos libre de estos ataques férreos del enemigo. La gente que tan indecisa, que toman decisión, que no la toman. Mire, aférrese al Señor, busquen de Dios. Si usted tomó el camino, no eche para atrás. Esto no es juego y prontamente van a suceder cosas. Óigame, aférrese al Señor, que en el momento que se ha demandado de nosotros, estemos anclados en Cristo. Así es que les bendigo, no es para atemorizarle, sino para que aseguremos nuestra vida con Dios en Cristo Jesús. Dios bendiga.